power of social media. Online in-laws. Una good morning o. Una good afternoon and evening. I hail all of una well well o. Person wey talk say una no get power, the person dey lie. Online in-laws, una power, eh, no be here. Eh? So things dey happen like this, my people. Online in-law dey warn you, my people. Today, una know say online in-laws talk say make Yul Edochie come apologize publicly. And me personally tell una say Yul Edochie wey me know no go do that kind of a thing. Come apologize to May Edochie, his first wife, public. He no go do am. I know that one. But some people here no believe me. They think say me, I dey carry the talk because I know who be Yul Edochie. Odogwu Nwoke one. He no go apologize. But una know wetin he do. As online in-laws go get power reach, una forget say Uche Maduagwu, Nollywood actor, his colleague, tell am too. Say, apologize to your wife. No be those one wey your papa go dey beg the family, they come dey settle una back. E come from, una know say where this quarrel starts. No be say quarrel. The time wey Yul Edochie marry second wife, Yul Edochie come dey live for Enugu with Judith Austin. While his wife dey stay with the children for Lekki for Lagos. So him dey go up and down, him dey go up and down. Now wey they settle, him come come back to Lagos, but he still go dey visit Enugu. Now they dey try put things together. You know that time I say they don settle because of the family, don shook mouth for the matter. So they dey try, you know, settle everything very well. But if the family settle everything for within husband and wife, me and you now, for example, Yul Edochie still have to apologize to his wife personally. I don't know if una understand my point. Una know say wey two people quarrel, they'll say, "I don do now." This I go just say, "Okay, don do. I beg, forgive am." After when they say forgive am, you say, "Yes, I don forgive you." That person go come apologize to you personally for bedroom or for anywhere where people no dey, eyeball to eyeball, one to one. Na wetin we dey expect Yul Edochie to do to his wife. If he don do am inside house, wey we no know. But that public one wey they say come do am publicly, come do am publicly. Una know wetin Yul Edochie come do. Na text message o, chatting. Na he chat to his wife. And social media in-laws get power reach. The secret, the chatting wey he chat to his wife leak. Social media, ah, una power too much. As he chat his wife, the chatting wey he go to give, wey he give his wife, he come leak. As his wife take reply am too, everything dey here. As me and una dey talk so, I go put am for them, una go see am. As he take chat to his wife, he say his wife, whether he no dey answer am, that one come reply say, "I dey answer, I keep quiet." No, they dey chat to each other. That one say he no wan talk, he wan mind the children and his work. So that means May Edochie still dey vex. He dey want make his husband come out and apologize properly. Because one of the chat, he dey answer say, "Okay, if you apologize to me and the children, you have to come and apologize to me and the kids. Wetin you go come do to Judith Austin?" And make we no forget say Judith Austin na her third marriage be this. He marry the first one, e no work. I no know why e no work for the first one. The second one came and say he dey cheat. So I can talk about the second one. He dey cheat on him. 2016, now they break up. So na the third marriage na im Judith Austin dey right now. Okay. Now, I no dey blame woman wey marry first one, marry second one, marry third one, e no work. Na only she and Chi na e go fit settle that one, no be me. Na she know how e waka wey be say the first one no work, second one no work, third one no work. Okay, so make una dey check and dey balance and know say Judith Austin na the third marriage wey she wan dey be this. Now, if Yul Edochie come leave am right now, go back to his family as everybody dey, you know, demand, because the thing wey dey vex me, May say if na neutral person, wey no be colleague, his husband go do one or two, he come get belle, say he come marry am. E go pain am o, but e no go pain am reach like na his colleague, That means all these years they be fooling her. That one dey pain am well well. Okay, guys, that one dey pain am well. It's okay. Na my colleague wan go shoot. You no know say they do other things for back. So they take am to be fool. You know say that kind thing dey pain person well well. So that thing pain me well well. Say so Judith Austin, now you marry of all people, your colleague. So if you dey sleep with Judith Austin as your colleague, how many of your colleague you don sleep with? I don't know. And the question wey me dey ask be that. So my people, the matter still tie wrapper. The matter still tight. Because this apology wey be say Yul Edochie go apologize to his first wife, so no be so we want am. Yul Edochie, no, ị dara nke ada. We no accept this one. You have to properly apologize to May with her children publicly, as I talked before. After that one, you come apologize to online in-laws, because online in-laws are very, very important. Una remember this gospel singer? I go put him and my wife now. Una remember that now? Samuel Coles. Una remember the time when he cheat on his wife? Wey be say somebody both right. You know say he come out publicly, come apologize to his wife. Wetin happen? Online in-laws come shook mouth for the matter. They come do wetin? They come follow am beg his wife. His wife come accept am. Me and una dey talk so, he and his wife dey house now peacefully. The baby mama dey home with the pikin. So if Odogwu Nwoke, Yul Edochie, calm down. Throw away those high rank wey dey do, Ishokpo wey you just dey do now. Comot am, come calm down, come publicly, come apologize. Una go see wetin go happen. Online in-laws go begin beg May by themselves. And May will accept him back, like, fully. No be accept him back as family say e don do, it's okay, e don do. Una know how e dey be wey your father-in-law come beg you and your mother-in-law say, "My daughter, forget, forgive me." You say okay. The man go dey come house. But inside you, inside your mind, you never see accept am finish. Na wetin dey happen for May and you be this so. Na wetin dey happen with May and Yul Edochie, yeah. Na wetin dey happen with both of them. E dey come house, e dey come, we don forgive you, they don settle the family matter. But inside her, her husband never do what he's supposed to do. Because e no easy to forget person like that, to forgive like that. Because you dey forgive and the other woman is still there with the child. What are you going to do with that woman and the child? Not just forgive, forgive, forgive. Wetin you go do with that woman and his child? Una see am. So my people, we go leave this matter for here today. We will continue am again tomorrow because e long. If I begin dey talk am, I no go finish. Okay, guys. So I go leave this matter now. Any updates, una know now how I dey do am here now. Any update wey e come out gbagam, I dey carry am come here. Una must know how e dey play, how e dey happen. I go give una full gist. So no forget to subscribe. No forget to press the like button. No forget to press the notification.